បាទ ក្រោយសម្បត្តិដាក់ក្នុងទូនេះណា សម្បត្តិទោសជូនពលិសបន្តមកខ្លួន គឺតាប់គ្រប់ឲ្យទៅក្រោយនេះទៅតណា ពេលណា គុណព្រះអង្គចម្រើនព្រះរតន៍ទៅគុណព្រះអង្គរបស់យើងហ្នឹង ចឹងមុនសម្បត្តិធ្វើបទនមស្ការពុទ្ធរតនត្រ័យ សមាទានសីល សមាទសូមអញ្ជើញលោកអ្នកខាងបុព្វការីជន យើងលោកតាតីតា ជាលោកតាមកដល់នៅលោកលោកតា ជាខាងទៅលោក សម្រាប់បរិជនមកទៀតមកទៅនេះ ឲ្យអូនហើយចូលណា កូនចៅបានចូលគ្រូមានមតិធ្វើបានធ្វើបុណ្យកតញ្ញូចម្រើនវិជ្ជាកម្មការទស្សនាលោកជាប្រទេសជូនដល់បុព្វការីជនដល់លោក ចឹងសូមឲ្យលោកយើងមានចូលមកទីនេះ សមារនេះដើម្បីចូលរួមប្រតិបត្តិការសមាទានតទាំងព្រះអង្គសម្រាប់ព្រះបរិបទ កំពុងតែទីស្ដីក្នុងកម្មវិធីបុណ្យនេះជាមួយយើងខ្ញុំទៅតទៅ សូមប្រាថ្នាអនុមោទនា Ime disātupaatisaṅkhāre puññaṃ tumhaṃ dāyāmi yathāpaccatīnaṃ guṇavantānañca mayhaṃ atthāya hitāya sukhāya. ខ្ញុំប្រាថ្នាសូមបូជាចំពោះនៅ មកពេកទៅអត់ ជាការទាំងមានទាននឹងគឺជាដើមនេះដើម្បីបច្ច័យចម្រើនដើម្បីជាតែស្ដីសងដល់អ្នកដ៏មានគុណទាំងឡាយមានមេត្តាបិតាជាដើមផងដល់ខ្ញុំអកាជាអង្វែងដល់អង្គបុព្វកាព្យតោអរហតោសម្មា Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. កិរិយានមស្ការថ្វាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណាចូលមានដល់អង្គលោកព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តប្រសើរគួរដឹងនៅនិយតទាំងពួងទៅ អត់មានគ្រូអាចារ្យណាក៏ដោយ ព្រះអង្គ ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca dhammā atītā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca saṅghā atītā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. ខ្ញុំសូមនមស្ការលើគាថាអង្គព្រះឫស្សី ត្រៃលោកា សូមបុណ្យកុសល ហើយតាំងតើយើង ឆ្នាំណា ប្រេងពោធិសត្វជារាជបុត្រា កំចាត់បងអក្រិមានបុត្រទាំងឡាយ ឲ្យជាចាកេងឆ្ងាយទៅក្រៅ កុំបីមានដោយកំ មានបញ្ញាលាភជាប្រធាន កងបញ្ញាតៃមានប្របានសាងកុំមានមួដោយគុណនមស្ការត្រៃរតនា អានិសង្សនោះអបតាន ជាអហត្តសព្វទាំងកុមានកលៀងកុមារពលគឺ ចម្រើនដល់ល្អ ព្រមយ៉ាងចូលមានដល់ខ្ញុំអ្នកទាំងកុសលទេវតាទេវតាទាំងពួងទាំងឡាយចូល ការប្រពន្ធជានុភាវេអ្នកដោយអានុភាពនៃព្រះបុណ្យគ្រប់ព្រះអង្គសាព្រះធម្មា នុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួងសាព្រះសង្ឃានុភាវេអ្នកដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួងសាព្រះអង្គសូមនិរន្តរង្គសូមសិរីសួស្តីចូលមានដល់ខ្ញុំឲ្យបានគ្រប់ពេលកុំបីមានតែតឡើយដោយអានុភាពនៃកិរិយានមស្ការថ្វាយបង្គំសូមឲ្យ បងនៅ ឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងទាំងសេចក្តីអន្តរាយទាំងឡាយជាអនេកចូលឲ្យវិនិច្ឆ័យទៅកុំបីមានតែសល់ឡើយ បាទ ការការតែប៉ុណ្ណឹង ខ្ញុំសូមឲ្យលោកអរបាយប្រពន្ធទាំងលិចណា ដើម្បីទៅដល់ព្រះអង្គណា ខ្ញុំតាំងចិត្តចាត់អារម្មណ៍រតនាកោទាំងអស់គ្នា យាយមកនេះ មកមុខ មកយាយមកមុខមើល ឧកាសៈ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca samaṇā ca taṃ nicca seyyaṃ yācāmi dutiyampi. Rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca samaṇā ca taṃ nicca seyyaṃ yācāmi tatiyampi mayaṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca samaṇā ca taṃ nicca seyyaṃ anuggahaṃ katvā seyyaṃ te anubhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sādhukaṃ katvā appamādena ñeyyakālaṃ samārabbhetabbaṃ. Āma bhante. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampatti, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. សូមអរគុណ តួណាដែលខ្ញុំព្រះករុណាធ្វើឲ្យព្រះទ្រព្យនៅក្នុងព្រះគុណព្រះធម៌ព្រះសង្ឃ សូមព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃអត់នៅសូមនៅតែខ្ញុំព្រះករុណា ឧស្សាហ៍វិបត្តិបដិពាហាយ សព្វសម្បត្តិសទ្ធា សព្វទុក្ខនិវាតាយ ករុតាំង គ្រតញ្ញកលំ ទុតិយំពិ វិបត្តិបដិពាហា យ សព្វសម្បត្តិសទ្ធា សព្វភយនិវាតាយ ករុតាំង គ្រតញ្ញកលំ តតិយំពិ វិបត្តិបដិពាហាយ សព្វសម្បត្តិសទ្ធា សព្វរោគនិវាតាយ ករុតាំង គ្រតញ្ញកលំ ខ្ញុំករុណាសូមនិមន្តព្រះអង្គសម្រាប់ព្រះអង្គសម្រាប់ជាព្រះអង្គជាព្រះអង្គដើម្បីការពារជានិបាតសេចក្តីអន្តរាយទាំងឡាយទាំងពួង ដើម្បីនឹងឲ្យបានសម្រេចសម្បត្តិគ្រប់យ៉ាង ដើម្បីយ៉ាងទុក្ខយ៉ាងភ័យយ៉ាងរោគទាំងអស់ ឲ្យវាបាត់ទៅ Vacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sambuddhe aṭṭhavīsañca piṭṭhasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Sambuddhe pañcapaññāsañca ca jātaveda sattasahassake nirayamabhiyujjhita ahaṃ sambuddhe navute sate ādiccattālīsasahassake vīsatisattasahassāni nirayamabhiyujjhitasā ahaṃ tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantā jāratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsa. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya abhiyassi. Upajjhāyā tathāgatā dasa pāramiyā dasa upapāramiyā dasa paramatthapāramiyā pañca mahāpariccāga cariyā pacchimabbhave gandhabbākantaṃ cittaṃ abhinakkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā Vesāliyā dasasu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parattaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāraññi cakkaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devakāyā sahaṃ paṭiggaṇhanti. Yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpe Taṃ yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāmi svākkhāto. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ ūrdhvaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Taṭṭhañca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu Kamma seyyaṃ punaretīti. Yaṃ devamanussānañca yo antaparājito mārasenā abhikkantā samantā 20 yojanagandhame Vajjasatthāni cakkhumā dvādavesaṃ carantā dibbacakkhuṃ visādaya pariyāpannā disāphānaṃ hitāya ca sukhāya ca buddhacaccaṃ visādetvā parattantā nānāmāhi yantaṃ Kalañca yo cāmanāpasupānassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ vena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu.